Rituko ri'igoro egati y'abanainchi naboigo abarai korwa ase orongo rwa Gusii nigo batarerete obomenyo bw'omorai bw'ense oya Kenya omosike William Ruto ase amagacho aye ime ya State House Nairobi. Ase etaro eyio nigo omosike William Ruto ariete eira gochia goikerania amagenderero ao ase chisector ao ao ime ya Gusii. Omosike Ruto mwanene mono nigo anyarete koba agokwanera igoro ye chipara ase anyarete koba agoteba buna chibesa ngochire kobekwa erio kogareria epara ya Kisii gochia Bomet Y'ogoetera chinsemo chia Gechauri echiabeire chikonyora emebasukano emenge, naboigo korigereria chinsemo chia Dajabiri ase obogatigati bw'omochie obosongo. Kuna barabara pia ambaye huyu Zahir amenizumbua sana huyu Nyabisabo kwenda Nyakwama mpaka Amariba. Hiyo barabara kilomita 26 tumemaliza kandarasi. Unajua contractor alikuweko pale mbeleni akatoroka, so tume advertise we now have a new contractor and we have money to do that road and complete it. Hiyo barabara tuko vile vile na barabara ambayo pia ilikuwa imekwama ya Nyabigena, Matangamano, Nyakorere mpaka Nyamarambe. Si mnajua pale Nyamarambe ni taoni yangu hapo eh, pale mimi, mimi niko na historia na watu wa Nyamarambe. Ile kitu ambaye mi nataka niwaeleze na bado nitawaambia kuhusu, mimi najua ile barabara inawasumbua sana ni ile barabara inatoka pale Bomet kwenda mpaka Kisii Town. Hiyo barabara iko na matatizo, na viongozi hawa wenu tumeongea na wao na nimewaeleza ya kwamba hiyo barabara tutaipanua hiyo barabara, kwa sababu barabara hiyo inapiga kona mingi na ni nyembamba, si ndio? Ndio magari inagongana, watu wanapoteza maisha. So mtaona katika supplementary budget ambayo tutafanya hapo mwezi wa 9 10, kwanza tutaweka milioni 500 ya kwanza ndio nianze kujenga hiyo eh, barabara tuweze kupanua, ndio iwache kuwa mtego, na vile vile pia pale pale daraja mbili pale chini pale pia iko msongamano mkubwa pale, si ndio? Barabara ni nzuri kutoka everywhere, lakini ikifika hapo inakuwa shida. So nimeambia wizara wapange, waone vile tunaweza kuweka pia hapo bypass na tuweke overpass iende juu, magari ingine iende juu, magari ingine iende chini, si ndio? So hiyo nitawapatia report by December, ile kazi nitawafanyia hapo. Nimeambia wafanye feasibility study ndio tujue vile hiyo kazi itasonga mbele. Na chingaki echi echio omosike Ruto nigo aruete okoboria buna Abakenya bagende kwerikia ase obonge inse y'omoroberio SHA erio esere gose bae eserekari chingaki ching'ororo chi'okweroberia. Ayio omwancho omorigereri negati yaria anyarete koba gagokwana ase anyarete koba gagotogia egesaku ki'omogusii ase okogenderera kwerikia inse y'omoroberio oyio. Kwa maneno ya matibabu, mimi nataka niwapongeze kwa mambo ya matibabu kwa ile watu milioni 25.4 wamejiandikisha Kenya. Nataka niwapongeze watu wa Kisii, wamejiandikisha watu 532,000 out of 1.2 million people, kumaanisha bado kuna watu wengi ambao hawajajiandikisha. Sijui wanangoja Yesu arudi ama wanangoja nani? Tafadhali muwafikishie habari, tunataka kila mtu ajiandikishe. Ukijiandikisha utatusaidia mambo matatu. Number one, utatusaidia tujue wananchi katika dispensary ama health center ama sub county hospital ni wangapi. Number two, itatusaidia tujue ni equipment kiasi gani tutaweka katika mahospitali yenu. Number three, itatusaidia tujue ni wauguzi ama health professionals wangapi tutatumana katika zahanati zenu. Number three, Number four, itatusaidia tujue ni madawa kiasi gani tunatuma katika mahospitali yenu. So tafadhali kila mtu ajiandikishe. Usipojiandikisha unatuharibia kazi, kwa sababu we will not have data on planning on how to deliver health. Therefore, we need every citizen registered so that we can have enough data for our planning, so that we can know how many equipments, how many medical personnel. Na boigo omosike Ruto nigo akwanderete igoro y'okobekwa gw'estima ase ebinyoro ime ase chikaunti chionsi ibere, eri ya Kisii naboigo ya Nyamira. Pale Kisii na Nyamira tunajua ya kwamba bado tuko na watu wengi hawana stima. So we have made a provision this year between now and December, na nitatuma waziri akuje mwenyewe kusupervise. Between now and December we want to collect, to connect 31,000 households in Kisii and Nyamira. 31,000. We have already committed 2.3 billion shillings for that exercise between now and December. After December, we are committing another 800 million shillings to continue that program in our phase two. So mtaona stima zikiunganishwa au wabunge, kila mbunge anajua budget ya his constituency na anajua mahali hizo zita connections zita Na omokonyi bw'omorai bw'ense omosike.